Austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu 5. istungjärgu 11. töönädala teisipäevase istungiga. Nüüd on võimalik üle anda eelnõusid ja arupärimisi ja palun Olga Sõtnik. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid! Koos 6 kolleegiga Keskerakonna fraktsioonist anname üle arupärimise sotsiaalminister Taavi Rõivasele elektrooniliste sigarettide kohta. Teatavasti üha enam koguvad populaarsust suitsetamise alternatiivtooted nagu elektrooniline sigaret. Ja e-sigaret on elektrooniline seadeldis, mille tarbimisel on võimalik kasutada kas nikotiini sisaldavaid või nikotiinivabasid e-vedelikke. E-sigarettide tarbimise populaarsuse kasv on paljuski seotud uskumusega, et see ei ole tervisele nii kahjulik kui tavasigaret. E-sigareti suitsetamine muutub järjest populaarsemaks ka noorte seas. Noori puudutav on eriti muret tekitav, kuna võrreldes teiste Euroopa riikidega on Eesti esikohal noorte osakaaluga, kes on juba varasest eesmeeast tubakat proovinud. Muret tekitav on olukord, kus veebis on võimalik lugeda infot, mille alusel e-sigaret on sama või isegi enam sõltuvust tekitav kui tavaline sigaret. Erinevalt tavasigaretist võib e-sigareti suitsetada siseruumis ja enamikes avalikes kohtades. Väidetavalt ei sunni see kaaslasi passiivselt suitsetama ning puudub ebameeldiv suitsuhais. E-sigaretide müüjad tõstavad lisaks esile, et elektrooniliste sigaretide tarbimine on kokkuvõttes palju odavam kui tavasigaretide suitsetamine. Ja siis lähtudes kõikidest nendest faktidest on meil rida küsimusi sotsiaalminister Taavi Rõivasele. Aitäh! Palun, Rannar Vassiljev. Aitäh! Head kolleegid, sotsiaaldemokraadid on sellised visahingega, et seetõttu esitame taaskord eelnõu, mis on kantud sellest murest, et Eestis on madala sissetulekuga inimeste maksukoormus põhjendamatult kõrge, samamoodi nagu nende osakaal kõigist maksudest või nende poolt siis makstud maksude osakaal kõigist maksudest. Ja seetõttu esitame me eelnõu, mis langetaks siis madala sissetulekuga inimeste ja tegelikult ka kõigi Eestis töötavate inimeste tööjõumaksude määra. Meie eelnõu sisu on see, et järgmise 3 aasta jooksul võiks tulumaksuvaba määr tõusta 192 eurot aastas. Ja seda siis järgmise 3 aasta jooksul. Analoogse eelnõu me korra juba esitasime, seda on siin saalis menetletud. Menetlus oli üsna põnev. Kahjuks päädis sellega, et häälte enamus siit saalist see eelnõu ei saanud. Ja seetõttu olles äärmiselt konstruktiivne opositsioonipartei, oleme otsustanud võtta välja siis koalitsioonil kõige rohkem meelehärmi tekitanud osa sellest eelnõust, ehk siis katteallika, mis puudutas tulumaksumäära langetamise otsuse tühistamist. Ja selleks andis meile võimalus vast valminud majandusprognoos, mida Rahandusministeerium meile esitles, mille järgi siis 2014. aastal võrreldes seni kehtinud suvise prognoosiga maksutulud tõusevad 47 miljonit eurot, võttes sealt maha sotsiaalmaksu ja tubaka ja alkoholiaktsiisi selle osa, mis on seotud kultuurkapitaliga. Leidsime, et kokku laekub täiendavalt 31,7 miljonit eurot, mis on piisav selleks, et see eelnõu vastu võtta. Aitäh! Aitäh! Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe seaduseelnõu. Riigikogu juhatus otsustab selle menetluse võtmise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Samuti olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe arupärimise. Kui see vastab Riigikogu kodu- ja töökorra seaduses sätestatule, edastab Riigikogu esimees selle adressaadile viivitamatult. Teadete juurde. Kolmapäeval käesoleva aasta 17. aprillil osalevad infotunnis järgmised valitsuse liikmed.
keskkonnaminister Keit Pentus-Rosimannus peaministri ülesannetes, rahandusminister Jürgen Ligi, regionaalminister Siim Valmar Kiisler. Riigikogu esimees edastas Riigikogu liikmete arupärimise Eesti Panga Nõukogu esimees Jaan Männikule. Austatud Riigikogu liikmed, täna pärast täiskogu istungi lõppu toimub siin istungite saalis Eesti-Brasiilia parlamendirühma moodustamine. Rühma kokkukutsujateks on Riigikogu liikmed Andrei Korobeinik ja Mart Nutt. Ja nüüd, head kolleegid, teeme kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Hetkel on kohale registreerunud 84, puudub 17 Riigikogu liiget. Me läheme tänase päevakorra juurde. Esimene päevakorrapunkt on Vabariigi Valitsuse algatatud jäätmete ja muude ainete kaadamisest põhjustatud merereostuse vältimise 1972. aasta konventsiooni 1996. aasta protokolliga ühinemise seaduse eelnõu 373 teine lugemine. Ma palun ettekandeks kõnetooli keskkonnakomisjoni liikme Eldar Efendijevi. Austatud eesistuja, austatud kolleegid, teie ees on jäätmete ja muude ainete kaadamisest põhjustatud merereostuste vältimise 1972. aasta konventsiooni ja 1996. aasta protokolliga ühinemise seaduse eelnõu 373 ja teine lugemine. Esimene lugemine lõpetati 13. märtsil käesoleval aastal. Muudatuste ettepanekute esitamise tähtajaks oli määratud 27. märts käesoleva aasta kell 16 ja muudatusettepanekuid eelnõule esitatud ei olnud. Seaduse eelnõusse on tehtud keelelisi ja tehnilisi muudatusi, mis ei muuda eelnõu sisu. Ja keskkonnakomisjon otsustas oma käesoleva aasta 8. aprilli istungil teha Riigikogu juhatusele ettepanek võtta eelnõu 373 teine lugemine Riigikogu täiskogu päevakorra täispäeval 16. aprillil käesoleval aastal ja teine teha Riigikogu täiskogule ettepaneku jäätmete ja muude ainete kaasamisest põhjustatud merereostuse vältimise 1972. aasta konventsiooni ja 1996. aasta protokolliga ühinemise seaduse eelnõu 373 panna lõpphääletusele ja seadusena vastu võtta. Otsused olid konsensuslikud. Aitäh! Suur tänu! Kas ettekandjale on küsimusi? Ettekandjale küsimusi ei ole. Suur tänu, Eldar Efendijev. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Muudatusettepanekuid antud eelnõule ei olnud ja juhtivkomisjoni ettepanek oli eelnõu 373 vastu võtta ja me asume seega lõpphääletuse ettevalmistamise juurde.
Austatud Riigikogu, panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud jäätmete ja muude ainete kaadamisest põhjustatud merereostuse vältimise 1972. aasta konventsiooni 1996. aasta protokolliga ühinemise seaduse eelnõu 373 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt hääletas 78, vastu erapooletud ei olnud, seega on eelnõu seadusena vastu võetud. Asume järgmise päevakorrapunkti juurde. Väliskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Euroopa Nõukogu Parlamentaarse Assamblee Eesti delegatsiooni moodustamine muutmine eelnõu 409 esimene lugemine. Ma palun ettekandeks kõnetooli väliskomisjoni liikme Vladimir Velmani. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Tutvustan teile Riigikogu väliskomisjoni otsust, mis puudutab Riigikogu otsuse Euroopa Nõukogu Parlamentaarse Assamblee Eesti delegatsiooni moodustamine muutmise eelnõu. Muudatusettepanekute tähtajaks 5. aprill 2013 kell 16.00 muudatusettepanekuid ei esitatud. Väliskomisjoni 8. aprilli istungil otsustati konsensusega järgmiselt. Teha Riigikogu juhatusele ettepanek võtta eelnõu 409 Riigikogu täiskogu teisipäeva 16. aprilli istungi päevakorda. Väliskomisjoni ettepanek on eelnõu esimene lugemine lõpetada ja eelnõu otsusena vastu võtta. Väliskomisjoni ettekandja eelnõu esimesel lugemisel on komisjoni liige siinkõneleja. Aitäh. Aitäh, palun, kas ettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei ole, suur tänu, Vladimir Velman. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Muudatusettepanekuid ei olnud käesolevale eelnõule ja seega me valmistume lõpphääletuseks, sest juhtivkomisjoni ettepanek oli eelnõu 409 vastu võtta. Head kolleegid, panen hääletusele väliskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Euroopa Nõukogu Parlamentaarse Assamblee Eesti delegatsiooni moodustamine muutmine eelnõu 409 Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt hääletas 66, vastu erapooletud ei olnud, seega on eelnõu otsusena vastu võetud. Ja meie tänane kolmas päevakorrapunkt on Vabariigi Valitsuse algatatud tööstusheite seaduse eelnõu 345 teine lugemine. Ma palun ettekandeks kõnetooli keskkonnakomisjoni liikme Kalle Pallingu. Austatud juhataja, head kolleegid. Tööstusheite seaduse eelnõu 345 esimene lugemine lõpetati 23. jaanuaril käesoleval aastal
ning muudatusettepanekute esitamise tähtajaks määrati 6. veebruar käesoleva aasta kell 16.00. Muudatusettepanekuid eelnõule ei esitatud. Eelnõu esimese ja teise lugemise vahelisel perioodil käsitleti eelnõu komisjoni 26. veebruari istungil ja kuulati Eesti Keemiatööstuse Liidu, VKG AS ja Eesti Keskkonnajuhtimise Assotsiatsiooni esindajate arvamusi eelnõu kohta. Keskkonnakomisjon on oma 8. aprilli istungil otsustanud teha Riigikogu täiskogule ettepanek lõpetada eelnõu 345 teine lugemine, juhul kui eelnõu teine lugemine lõpetatakse, saata eelnõu 3. lugemisele. Ühtlasi moodustas Keskkonnakomisjon siis antud eelnõule ka 9 komisjonipoolset muudatusettepanekut, mis siis täpsustavad mõningaid asjaolusid antud eelnõus. Aitäh, kas ettekandjale on küsimusi? Ettekandjale küsimusi ei ole. Kas soovitakse avada? Aitäh, Kalle Palling. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Kõnesoove ei ole. Eelnõule oli tehtud 9 muudatusettepanekut, kõik olid juhtivkomisjonilt, vaatame need muudatusettepanekud läbi. Muudatusettepanek number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, muudatusettepanek number 6, number 7, muudatusettepanek number 8, number 9. Muudatusettepanekud on läbi vaadatud. Juhtivkomisjoni ettepanek oli eelnõu 345 teine lugemine lõpetada. Teine lugemine on lõpetatud. Meie tänane 4. päevakorrapunkt, Isamaa ja Res Publica Liidu fraktsiooni ning Eesti Reformierakonna fraktsiooni algatatud Paldiski omavalitsuse korraldamise seaduse muutmise seaduse eelnõu 382 esimene lugemine. Ma palun ettekandeks kõnetooli Riigikogu liikme Kalev Lilla. Lugupeetud juhataja, head kolleegid, olen teie ees, et tutvustada Isamaa Res Publica Liidu ja Eesti Reformierakonna poolt esitatud eelnõud, mis puudutab siis Paldiski omavalitsuse korraldamise seaduse muutmise seadust numbriga 382. Seaduse muutmise eesmärgiks on reguleerida õiguslik lünk Keila linna ja Paldiski linnaosaga seotud varade küsimuses Paldiski linnana taasiseseisvumisel. Seadusesse lisatakse paragrahv, mis näeb ette, et riik võib ühekordselt toetada Keila linna võlakohustuste teenindamise eesmärgil. Toetus võib olla nii rahaline kui mitterahaline ja juhul, kui see on mitterahaline, siis võib seda toetust anda Keila linnale alla hariliku väärtuse, riigiga kuuluvat maad, mille edasi võõrandamise osas Keila linnale piiranguid ei seata. Nüüd, kui rääkida ülevaatlikult lahti, miks selline eelnõu üldse on tekkinud ja milline see taust on, siis 1994. aastal võeti vastu Paldiski omavalitsuse korraldamise seadus, mis koosnes kokku 6 paragrahvist. See nägi ette nii rahvaloenduse korraldamist kui ka seda, mismoodi uus Eesti Vabariigi seaduste alusel Paldiski linn toimima hakkaks. Ta nägi ette ka seda, et tänane Paldiski linna haldusterritoorium liideti Keila linnaga ja oli Keila linna osa, aga ta ei näinud ühegi sõnaga ette, et mis juhtub varadega peale seda juhul, kui Keila linn eraldub või Paldiski linn eraldub Keila linnast, vabandust. Nüüd esitatud eelnõu täidabki selle lünga, mis võimaldab siis need majanduslikud vaidlused ära lahendada. Tahan ära õiendada ka ühe väikse vea, mis on seletuskirjas, et seletuskirjas punkt 3 eelnõu sisu ütleb seda, et eelnõu koosneb 3 paragrahvist. Kahetsusega pean nentima, et tegelikult on paragrahvi 2, et see on eksitav viga.
Eelnõu ütleb ka seda, et mitterahalise toetuse puhul ei kohaldada riigivaraseaduse paragrahv 33 ja 34 sätestatud nõuded vara võõrandamise kohta. See tähendab seda, et juhul, kui Keila linn saaks näiteks maad ja otsustaks seda võõrandada, siis ta ei peaks tasuma riigile osa, mis tegelikult riigivaraseadus ette näeb. Ja ma arvan, et sellega on ülevaade antud. Aitäh! Aitäh! Kas ettekandjal on küsimusi? Ettekandjale küsimusi ei ole. Suur tänu, Kalev Lillo! Aitäh! Ma palun kaasettekandeks kõnetooli õiguskomisjoni esimehe Marko Pomerantsi. Tere päevast, lugupeetud eesistuja, head kolleegid. Esitan komisjonipoolse ettekande, mis puudutab eelnõu 382. Selle arutelu toimus meil õiguskomisjonis 8. aprillil käesoleval aastal ja lisaks ühele eelnõu algataja esindajale Kalev Lillole, kes oma ettekande juba tegi, olid meil komisjoni kutsutute hulgas ka Siseministeeriumi kohaliku omavalitsuse ja regionaalhalduse osakonna juhataja Väino Tõemets, Rahandusministeeriumi riigivara osakonna juhataja asetäitja Tarmo Porgand ja Rahandusministeeriumi kohaliku omavalitsuste finantsjuhtimise osakonna juhataja Sulev Liivik. Komisjonis seda eelnõud arutades loomulikult tekkis ka erinevaid küsimusi, näiteks see, et miks valitsus läheb sellisesse kahe omavalitsuse vahelisse vaidlusesse, mille koha pealt vastus on ka lihtne, et tegemist on väga erandliku ja ainulaadse olukorraga Eesti kohaliku omavalitsuse korralduse ajaloos ja see probleem on tulenenud konkreetselt ühe omavalitsuse, tegelikult kahe Paldiski omavalitsuse korraldamise seadusest, mis vastu võeti 1994. aastal. Ühe küsimusena oli veel üleval, et kas selliseid analoogseid juhtumeid võiks tulla ette ka tulevikus või ütleme, seda praktikat võiks kasutada, kui tegemist on mitte kohalike omavalitsuste liitumisega, vaid jagunemisega ja komisjoni arutelu käigul jõudsime arusaamale, et sellist probleemi juhtuda mingil moel ei saa, sellepärast et enam nii lihtsalt nagu 1994. aastal asju reguleeriti, kindlasti tulevikku ei vaadata. Meil oli kohal, nagu ma ütlesin, ka Siseministeeriumi esindaja, kes tõi välja mõned märkused, mida oleks mõistlik selle eelnõu edasises menetluses kajastada. Üks nendest põhilistest kujutab selle menetluses oleva eelnõu paragrahv 5 lõike 1 viimast lauset, et selle peaks jätma välja, et see ei ole selles eelnõus asjakohane. Siis lisaks, mis puudutab lõiget 2, tuleks täpsustada, kellele lõikes 1 nimetatud taotlus tuleb esitada ja oli ka märkusi selles osas, mis puudutab seletuskirja ja selle täpsustamist ja lisaks veel märkus, mis puudutab seaduseelnõu lõiget 5, et riik esindab kokkuleppe sõlmimisel Vabariigi Valitsuse volitatud isik, et võib-olla võiks ka siin olla konkreetsus, et kas on Siseministeeriumi või Rahandusministeeriumi esindaja. Nagu te teate, saab selliseid muudatusi kõike käsitleda peale seda, kui esimene lugemine on
lõppenud ja muudatusettepanekute tähtaeg läbi, et kindlasti me komisjoni poolt neid muudatusi ka vaatame omapoolse algatusena ja seletuskirjaga sama lugu, et sõltumata sellest, kas siis mingisugune muudatus tuleb või ei tule, on meil võimalus seletuskirja täpsemaks teha, et tulevased põlved saaksid ühtemoodi aru, mida siis mõeldud on, kas või selles osas, mis puudutab riigivaraseaduse paragrahv 33 ja 34 sätestatud nõuete mitte kohaldamist. Komisjon eelnõule otsa vaadates, asja arutades, küsimustele vastuseid leides jõudis konsensusliku otsuseni, et see eelnõu tuleb saata tänaseks päevaks 16. aprilliks päevakorda, esimene lugemine lõpetada, selles suhtes oli meil ka konsensus, ja määrata muudatusettepanekute tähtajaks 30. aprill 2013 kell 17.15. Konsensus. Mina ettekandjaks, ettekanne tehtud. Aitäh! Aitäh! Palun, kas ettekandjal on küsimusi? Ettekandjale küsimusi ei ole. Suur tänu, Marko Pomerants. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Juhtivkomisjoni ettepanek oli eelnõu 382 esimene lugemine lõpetada. Esimene lugemine on lõpetatud. Määran eelnõule 382 muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleva aasta 30. aprilli kell 17.15. Ja meie tänane 5. päevakorrapunkt. Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni ning Riigikogu liikmete Rainer Vakra, Inara Luigase, Lembit Kaljuvee, Deniss Boroditši ja Kalle Laaneti algatatud elektrituruseaduse muutmise seaduse eelnõu 383 esimene lugemine. Ja ma palun ettekandeks kõnetooli Riigikogu liikme Lembit Kaljuvee. Aitäh, proua juhataja. Kallid kolleegid, samalaadse eelnõuga ma olen sel aastal siin puldis juba teist korda. Esimest korda kaitsesin seda eelnõud, kui esitajateks olid demokraadid ja sotsiaaldemokraadid. Nüüd on esitajaks sotsiaaldemokraadid ja demokraadid. Aga miks ma nõustusin seda eelnõud teist kord kaitsma? Seda sellepärast, et selle eelnõu nagu põhiline mõte, te olete muidugi kõik enam, kes rohkem, kes vähem seletuskirja ja selle eelnõuga tutvunud, aga nagu hinges on mul selle eelnõu puhul kõige rohkem see, et see eelnõu seaks jalule õigluse. Ja õigluse selles mõttes, et saastekvoodid, kogu meie õhusaaste seadusandlus, see poliitika, mina mäletan seda 30 aastat tagasi, mäletan 20 aastat tagasi ja 20 aastat tagasi toimus selles poliitikas murrang, kus hakati väga tõsiselt saastekvootidega tegelema Euroopa Liidus ja Eestis. Ja sel ajal oli Eesti saaste kuskil 40 miljonit tonni CO2 osas. Täna ta on kuskil 12-15 miljonit tonni. Euroopa Liit on võtnud selles osas väga tõsised dokumendid vastu. Tähendab, on püütud kaasata nii-öelda Ameerikat sellesse poliitikasse, on püütud kaasata Aasiat, meie suurt naabrit, ja põhimõtteliselt on ikkagi niimoodi, et sellest kaasamisest tulu on suhteliselt vähe tulnud. Tegelikult on saanud Eesti ja Euroopa Liit sellest väga suurt kahju ja kulu. Selle saastekvoodi poliitikast just nimelt. Ja Eestis näiteks need numbrid on tõesti sellised, kui me räägime 40 miljonit tonni ja 15 miljonit tonni,
siis vahe on ju mitmekordne. Ja sel ajal, kui Eesti seda teed läks, kui Euroopa Liit seda teed läks, siis räägiti seda, et me peame tõesti õhu hoidma puhtaks ja riigid tulevad sellele poliitikale taha ja see raha, poliitika saab olema selline, et kes vähem saastab, see saab sellest tulu ja see tulu tuleb kasutada selleks, et tekiks puhtamad taastuvenergia tootmisvõimsused. Et loodaks puhtamad taastuvenergia tootmisvõimsused. Ja kui me vaatame, kuidas Eesti siin käitunud on, siis Eesti on käitunud siin väga niuke 5 mehena. Väga pailaps ja tubli. 45 pealt 15 peale. Eesti on saanud tõesti ka teatud osas tulu, me oleme saanud müüa neid kvoote ja müüa just teatud teenuste vastu. Kui hästi me seda teinud oleme, siin on juba diskussiooniks palju rohkem materjali ja on nii poolt kui vastu argumente, mis on nii-öelda numbritega tõestatud, mis on emotsioonidega tõestatud, aga siiski ma ütleksin seda, et meie kasutamine on, just nende saastekvoodide raha kasutamine on olnud, võib öelda, nii ja naa. Need kvoodid, mida nagu riik on saanud müüa ja kus ta on pidanud võtma teatud teenust vastu, võtame näiteks see nüüd otseselt, päris otseselt seda eelnõud ei puuduta, aga siiski kaudselt puudutab, siis selles osas me oleme näiteks elektriautod ostnud. Kas oleks saanud seda targemini kasutada, seda raha? Oleme ehitanud need süsteemid üles, midagi on juba valesti läinud. Mina olen päris mitme teadja inimese käest küsinud, et kas elektriauto, teadlase käest, et kas elektriauto lõppkokkuvõttes saastab vähem või rohkem kui sama suur bensiiniauto, siis ta mulle arusaadavalt ja ei ole suutnud selgitada, kas see elektriauto on loodusele üldkokkuvõttes kasulikum või mitte. See on üks teema. Võib-olla oleks võinud selle eest näiteks hoopis selle raha eest elektripatareid osta. Ja tähendab ehitada elektripatareide peal suured elektrijaamad. Öeldakse, et Eestis on päikest vähe, aga tegelikult elektripatareid ei vajagi kogu aeg, et päike nii seniidis säraks. Aitab valgusest ja juba elektripatarei töötab. Küll väiksema võimsusega siiski. See on üks teema. Teine teema see, mida nagu valitsus, miks ta selle eelnõu tahab tagasi lükata, ta selgitab seda, et me ju anname selle raha hoonete soojustamiseks, elamute soojustamiseks. Jah, ma olen sellega päri, et me ühiskondlikuid hooneid soojustaksime, aga õigluse seisukoha pealt, miks peaks näiteks, Enn Eesmaa maksma minu korterelamu soojustamise kinni läbi elektriarve? Temale võib-olla meeldib, aga ma tean näiteks, et Boroditsile ei meeldi see, et tema maksab minu korterelamu soojustamise kinni läbi oma elektriarve. Ja siin ongi see õigluse moment, et kui me läheksime seda rada, et kasutaksime selle raha selleks, et me elektriarved ei tõuseks nii kiiresti, mis on selle ideoloogiaga, mis 20 aastat tagasi paika pandi, et nagu
kõik inimesed, kõik tarbijad, kes energiat tarbivad, saaksid selle nii-öelda taastuvenergia koormuse ühtlaselt, vastavalt sellele, kuidas nad tarbivad ja nii-öelda asi oleks palju õiglasem. Nüüd selle eelnõu juurde. Konkreetsemalt ma rääkisin väga pikalt taustast, aga andke mulle see andeks. Ja nüüd, kui me vaatame eelnõu seletuskirja, siis ma tahaksin siin rõhutada seda, et eelnõu nii-öelda lähedaseks eesmärgiks on leevendada kodutarbijatele ja äritarbijatele käesoleva aasta 1. jaanuarist toimunud üleminekut avatud elektriturule. Selleks tehakse ettepanek muuta elektrituruseadust selliselt, et taastuvenergia toetuse rahastamisest tekkiva kulu kannaks edaspidi tarbija asemel riik. Kust riik selle raha saab? Ta saab CO2 kvootide müügist. Nüüd see oleks nagu vastus ka, et kust see raha tuleb. Komisjonis seekord, kui ma esimest korda siin seda eelnõud kaitsesin, siis sellest rahast nagu jätkus selle CO2 kvoodi rahast. Täna see CO2 kvoodide hinnad on sellised, et sellest rahast ei jätku. Ja üks põhjus, miks nagu nii-öelda teine pool seda eelnõud ei toeta, ütleb, et siin on teatud käärid. Aga ma arvan, et need käärid on ajutised, sellepärast, et Euroopa Liit nii-öelda kunstlikult tahab jälle selle CO2 hinna turul üles ajada ja ma arvan, et see ka õnnestub. Nii et kui see eelnõu jõustuks, siis kindlasti see raha oleks võimalik CO2 kvootide müügist saada. Nimelt, kuidas Euroopa Liit sellele turule sekkub, ta lihtsalt võtab teatud perioodiks teatud hulga CO2 kvoote turult ära. Nii et nii sotsiaaldemokraatide kui demokraatide ettepanek selle eelnõu osas on, et mõtleksite selle üle tõsiselt järgi ja toetaksite, et sellele lugemisele tuleks ka teine järgneks, nii et me täna seda lugemist ei lõpetaks. Mõtleme sellepärast, et teema on tõsine, ta ei puuduta siin võib-olla seda eurosenti või isegi natuke väiksemat raha, mis kilovati eest vähem tuleb maksta, aga ta on ka väga nii-öelda suure sisuga ja põhimõtteline küsimus. Nii et mul oleks kõik. Aitäh! Asume küsimuste juurde, palun, Deniss Boroditš. Aitäh, istungi juhataja ja ettekandja. Mis te arvate, kuidas see praegune eelnõu on kooskõlas riigi senise maksupoliitikaga, kui me võtame näiteks tulumaksu ja tulumaksu langetamine, et ma mäletan, kui see siin saalis käis mitu korda, siis põhjendus oligi see, et anname inimese kätte rohkem raha, küll ta ise otsustab, kuidas kõige paremini seda ära kasutada. Ja kas te ei tundu, et see nagu teie poolt esitatud eelnõu klapib ka selle põhimõttega, sest läbi inimese elektriarve vähendamise inimesel jääb rohkem raha ja siis, kui ta tahab maju renoveerida, siis tal tekib see võimalus, kui ta tahab midagi muud teha, siis teeb midagi muud. Ehk täitsa liberaalne maailmavaade. Aitäh! Ka mina olen seda poolt alati, et inimene peaks saama maksimaalselt rohkema oma väljateenitud raha eest ise otsustada, kuhu ta selle raha paneb.
Nii et teatud mõttes siin on nagu koalitsioonil vastuolu, et ühtepidi nad räägivad, et anname rohkem raha kätte, aga elektri hinna puhul millegipärast on viimase 6 aasta jooksul meie valitsevad parteid läinud seda rida, et mitte ei pidurda elektri hinna tõusu, vaid töötavad sellele kaasa. See, et elektri hinda vähendada saab, siis mina pole seda kunagi uskunud ja ma arvan, et ega siin saalis ei ole inimesi, kes seda tõsiselt täna ka usuks. Aga küsimus on selles, et kas me paneme hagu alla sellele hinna tõusule või pidurdame teda. Ja tähendab, üks meetod pidurdamiseks kindlasti oleks ja just oleks õiglane meetod läbi selle mehhanismi, mida meie välja pakume. Nii et elektri hinda tõusu tuleks pidurdada. Miks seda teha, tähendab, see on jälle see, et siin saalis tegelikult oleks raha rohkem jagada. Kui me suudame elektri hinda pidurdada, siis meie majandus tõuseb kiiremini ja läbi selle tuleb siia saali rohkem raha. Aitäh. Aitäh, palun Toomas Tõniste. Ja aitäh, austatud juhataja, austatud ettekandja. Mul jäi teie ettekandest mulje, et kui me siin mõned kuud tagasi analoogsed eelnõud arutasime, siis nagu saastekvootide tulu oleks katnud selle kulu. Mina küll mäletan, et eelmine kord oli ka see mure, et jäi siin auk kuskil 70% ulatuses. Et äkki täpsustaksite seda, aitäh? Ei, eelmine kord oli nagu teistpidi mure, et tegelikult selle kvootide raha nende numbrite juures oleks olnud suurem, kui üldse see tähendab seda taastuvenergia tasu oleks aasta jooksul pidanud maksma. Nii et eelmine kord oli nagu olukord vastupidi. Täna on puudu, eelmise korraga oli üle. Aitäh, palun Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, proua juhataja, lugupeetud ettekandja. Kuulates seda põhjalikku sissejuhatust 8-minutilist, tekkis mul paar küsimust, mis otseselt nagu ei puuduta seda eelnõu, aga huvitav oleks siiski teada, et CO2 kvootide kauplemisega Euroopa Liidus on enam-vähem kõik selge. Aga kuidas on lood mujal maailmas? Kas mul on õigus, kui ma oletan, et need riigid, mis ei ole liitunud Kyoto protokolliga, seal hulgas mälu järgi Ameerika Ühendriigid ja Hiina ja veel mõnedki, et nende jaoks see CO2 kvoodi mehhanism pole kohustuslik, et kui suur osa maailmast selle süsteemi all üldse on? Aitäh. Tähendab, sellise süsteemi all on ainult see 500 miljonit inimest, mis Euroopa Liidus on. Mujal seda, et teised riigid üldse ei tegele või Ameerika või Venemaa nende asjadega tegeletakse, tähendab, need on suunavad tegevused. Aga miks me täna ei taha kolmandatest riikidest elektrit osta, sellepärast, et seal elektri tootmine on odavam ja odavam on just paljuski tänu sellele, et tootjad ei maksa neid saastetrahve. Ja sellist karmi CO2 poliitikat mujal maailmas ei ole, kui ainult selles väikeses või suures 500 miljoni elanikuga Euroopa Liidus. Ja tegelikult, kui nüüd laiemaks minna, siis väga paljud ju tähendab ka Euroopa Liidus ei usu sellesse, et see poliitika on hea ja õige. Et kui ma olen rääkinud energeetika valdkonnas tegelevate inimestega, kes käivad erinevatel konverentsidel, kongressidel, kus neid teemasid käsitletakse mitte
ainult nii-öelda looduskaitsjate poolt, vaid tootjate poolt, siis seal nii-öelda koridorides jääb kõlama see, et see ei ole mitte, pehmelt öeldes mitte kõige targem poliitika, mida me selles küsimuses üldse oleme ellu rakendanud ja rakendamas. Aitäh. Palun Toomas Tõniste teine küsimus. Jah, aitäh. Ma ikkagi natuke jonnin siin edasi, et antud eelnõu, analoogse eelnõu protokollist vaatan, et tookord oli niimoodi kirjas, et prognoositav kvooditulu aastaks 2013 oleks 20 miljonit eurot. Samas me teame, et toetusteks kulub 65 miljonit eurot, ehk ikkagi 2/3 jäi ka tookord puudu, või olen ma midagi valesti aru saanud? Kuna mul ei ole neid paberid ees, siis mul on keeruline vaidlema hakata, seepärast, et siin on vaja täpselt numbrid läbi vaadata. Ma arvan, et me vaatame need asjad üle, aga ma jään enda seisukohta juurde selles osas, et eelmisel korral, kui me sellega tulime, siis olid meil allikad ära näidatud ja nad olid suuremad kui nii-öelda vaja oli selle eelnõu katmiseks. Täna need kahjuks ei ole, täna on siin numbritega näeme, et on puudus sees. Aitäh. Aitäh, palun Mihhail Stalnuhhin, teine küsimus. Aitäh, proua juhataja. Toetan kolleeg Tõnistet, jonnin ka natukese. Me pole kunagi põhjalikult rääkinud CO2 kvootide poliitikast ja sulaselge sinu vastusest, et 7% elanikkonnast, mis elab siin Euroopa Liidu riikides, püüab kinni maksta selle kahju, mida toodetakse terves maailmas, ehk meil on alla 20% maailma majandusest, ülejäänud 80% rahulikult toodavad seda CO2, mitte millestki ei mõtle, nende hulgas väga suured ja arenenud riigid. Kas poleks aeg võib-olla midagi tõsisemat ette võtta? Miks keskmine Euroopa elanik peab kinni maksma selle keskkonna mõju, kusjuures negatiivse mõju, mida toodetakse mujal maailmas, mitte Euroopa Liidus? Aitäh. Ma täiesti sinuga, Mihhail, päri, et midagi tuleks tõsist ette võtta selles osas, et arvestades just seda ka, et Euroopa Liidu majandusel ei lähe kaugeltki mitte hästi. Aga ma ei tea, ma ei ole lõpuni aru saanud, et kus see jõud tuleb, et Euroopa Liit minu arvates sellelt mitte kõige õigemalt saastekvootide poliitikalt ära ei pööra. Ja ma olen ise mõelnud, et alati kõik asjad lõppude lõpuks lahenevad, aga see lahendus võib olla meie jaoks väga kurb selles mõttes, et nagu läbi häda lahenevad paljud küsimused, et meie nii-öelda majandus läheb nii keeruliseks ja raskeks, et me lihtsalt ei jaksa seda nii-öelda paljuski teiste toodetud saasta kinni maksta. Aitäh, palun Rannar Vassiljev. Aitäh. Mul jäi siin saalis kõlanud küsimustest mulje, nagu Euroopa Liidu maksumaksja maksaks selle CO2 kvoodi või saastekvoodist kinni, et mina olen aru saanud, et see toimub Euroopa Liidu sees, see raha liikumine, ehk siis seda ei maksta välja, et ühed riigid, kes siis saastavad rohkem, maksavad teistele riikidele, kes saastavad vähem. Et kas mu loogika on õige olnud ja kui see loogika on õige, kas siis on päris korrektne öelda, et Euroopa Liidu maksumaksja maksab selle kellelegi teisele kuhugi kinni? Aitäh.
Tähendab, kaudselt on ikkagi Stalnuhhinil õigus, et me ju toodame, tähendab, põhimõtteliselt kallimalt. Ja tähendab, täna sina ju selle poliitika maksad kinni. Tähendab, iga arve peal sa näed, et sul on taastuvenergia maks ja tähendab, sa maksad seda. Ja tähendab, naaber riigis seda maksu ei ole. Siis tähendab, sina maksad selle poliitika ju kinni. Et tähendab... Aitäh. Palun Rannar Vassiljev, teine küsimus. Aitäh. Et kui nüüd vaadata seda Euroopa Liitu nüüd kompaktselt, siis Euroopa Liidu maksumaksja, kelle hulgas ka mina olen, maksab selle kinni ju kõigile teistele Euroopa Liidu maksumaksjatele, kes saavad sellest rahast, mida siin vastavalt sellele, kes siis rohkem saastab ja kes siis vähem saastab, ümber jaotatakse. Et kuna see jääb Euroopa Liitu, siis põhimõtteliselt võib öelda, et maksumaksja maksab selle või toimub nii-öelda maksu ümberjaotamine, ehk siis maksumaksja maksab selle maksumaksjale endale kinni. Et kas mu loogika selles mõttes peab paika? Aitäh. Peab küll, jah. Aitäh. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole ettekandjale. Suur tänu, Lembit Kaljuve. Ja ma palun kaasettekandeks kõnetooli majanduskomisjoni liikme Toomas Tõniste. Austatud juhataja, head kolleegid. Majanduskomisjon arutas antud eelnõu 9. aprillil ja kohal olid siis kutsutud Keskkonnaministeeriumi asekantsleri kohusetäitja Meelis Münt ja MKM-i energeetikaosakonna energiaturutalituse peaspetsialist Rein Vaks, kes siis tutvustasid Vabariigi Valitsuse seisukohti ja andsid täiendavaid selgitusi ning vastasid küsimustele. MKM leidis, et ennekõike peaks eelnõus toodud tulu laekuma energiasäästumeetmete rakendamisse. Samuti ei kataks kvoodi müügis saadud tulu perioodidel 2014 kuni 2020 ühelgi aastal vajalikku finantseerimiskulu. Vajalikud oleksid täiendavad meetmed riigieelarvesse, et katta võimalikku defitsiiti. Prognoositav kulu siis sellel ajavahemikul on circa 170 miljonit eurot. Keskkonnaministeerium lisas täiendavalt, et planeeritud kvoodirahad kataksid vaid pool või 2/3 ennust toodud vajadusest. Seega 1/3 jääks katmata. Saan ka väikse ülevaate küsimustest ja arutelust. Tunti huvi, kas saastekvootidest saadud tulust ostetud elektriautod oli otstarbekas. Vastus oli, et otsustamise ajal oli valik, kas soetada elektriautod või ei saa üldse saastekvootidest saadud tulu kasutada. Ja siis kasutati seda esimest võimalust. Keskkonnaministeeriumi paluti siis selgitada MKM-i kirjas toodud saastekvootide enampakkumisest laekunud müügitulude prognoosi arvestust aastateks 2013, mis on 17,3 miljonit eurot ja 2014 siis 16,1 miljonit eurot. Vastus oli, et hind on võrreldes varasemate arvestustega rohkem langenud. Ja põhjus, kui 2012 aasta lõpul oli hinnaks 8 eurot, siis tänaseks on see langenud 4–5 eurole ja keegi ei osanud seda langust või nii suurt langust ette prognoosida. Kas eelnõu algatajate ettepanek vähendada KredExile majade soojustamiseks eraldatavaid vahendeid on õige? Et võtame riigieelarvest raha selleks, et kompenseerida elektrienergia hinnatõusu. See oli siis sealt arutelu käigust tekkinud õhku jäänud küsimus. Ja võib-olla üldisemalt võib kokku võtta, et kas elektrihinna kompenseerimine on parem idee, kui toetada puudust kannatavaid peresi või tõsta pensione.
ja vastus oli see, et ehk mitte parem, vaid õiglasem. Ja siis komisjon otsustas saata täiskogu päevakorda antud eelnõu 16. aprillil, see oli siis konsensusega, ja ettepanek antud eelnõu tagasi lükata. Poolt oli 6 ja vastu 3. Aitäh! Aitäh! Asume küsimuste juurde, palun Rein Randver. Aitäh, lugupeetud juhataja, austatud ettekandja, et kas komisjonis oli arutelu, et te tõite välja siin kogukulu 170 miljonit ja tänane KredExi tegevus, milliste võimete piiris ta töötab, et kuidas te prognoosite, kaua me neid elamuid siis soojustame sellise tempoga ja teatavasti kas ka komisjonis oli arutelu, et KredEx ei olnud ka võimeline näiteks 3 kuud juba selle aasta alguses, kui ettevõtjad olid töö teinud, tasuma ettevõtjatele tehtud tööde eest, ehk ka rahad viibisid ettevõtjatele, et kaua selline segadus või teadmatus võiks kesta veel? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Sellist arutelu meil ei olnud, küll aga tänan, et nii palju kui mina kursis olen, siis KredExi rahad on või seisid nii-öelda laekuvate saastekvootide eest saadud tulu taga ja kuna nüüd on esimesed müügid toimunud ja raha on eelarvesse laekunud, siis peaks ka need väljamaksed lähiajal toimuma. Aga pikemas perspektiivis see oleneb meist, kui palju raha me sellesse meetmesse oleme võimelised ja tahame suunata, et nii palju ja nii kiirelt need majad siis energiasäästlikuks tehakse. Aitäh, palun Deniss Boroditš, teine küsimus. Aitäh, ja istungi juhataja, ettekandja, te rääkisite oma ettekannest õiglusest, ja kui mina tuletan meelde, kuidas see CO2 kauplemissüsteem kuidas see tekkis ja mis on see mõte oligi see läbi CO2 müüki soodustada taastuvenergia arengut, ehk siis põhimõtteliselt anna täiendav boonus nendele riikidele, kes saavad paremini hakkama nende eesmärkide saavutamisel, saavad müüa, ehk saavad tulu, ja minu meelest oligi mõeldud see, et selle tuluga riik saaksid oma taastuvenergia tööstust veelgi arendada. Ja minu teada väga vähe on selliseid näiteid, kus see kohustus see taastuvenergiat arendada on siis tarbijal läbi oma elektriarvete. Kas te ikkagi arva, et õiglasem oleks see, et tõesti see tulu, mida riik genereerib, et see suunata taastuvenergiasse, aga inimesed pärast ise otsustavad, kas nad tahavad endale elektriautosid osta või tahavad maja korda teha, nii nagu liberaalne majanduspoliitika ette näeb. Aitäh! Jah, aitäh! Põhimõtteliselt me võime igas valdkonnas niimoodi mõelda, et kas siis tulumaks läheb ainult ettevõtjatele tagasi ja ravikindlustus, kui inimesed maksavad, et siis nad peaksid saama seda täismahus ise kulutada. Aga selline mõtteviis on ühtepidi sümpaatne, aga ka Euroopa Liidu tasandil on Euroopa Komisjon seadnud Eestile prioriteediks, et siis 50% ulatuses tehtaks nagu need tagasikulutused energiatõhususe meetmetesse, ja seda ka Eesti riik kasutab. Aitäh! Aitäh! Palun Jaan Õunapuu. Aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja. Ma mäletan, komisjonis oli just põhiline valitsusepoolne argument see, et selle kvoodimüügi rahaga ei kata ära seda kulu, mis tegelikult taastuvenergia tasudeks läheb igal aastal. Need tagasihoidlikud numbrid, mida Keskkonnaministeerium prognoosib selleks aastaks, 17,3 ja järgmiseks aastaks 16,1 miljonit eurot, on minu jaoks või meie andmetel küll liialt tagasihoidlikud. Aga kas te oskate öelda sellest KredExist üle jääva rahaga, mida kavatsetakse teha? See ei ole ju kogu raha, mis läheb KredExile. Aitäh! Aitäh, sellist arutelu meil meie seekordses komisjoni arutelus seda teemat niipidi nagu üleval ei olnud, aga kui ma mäletan meie mitme kuu tagust komisjoni arutelu ja Vabariigi Valitsuse vastust, siis minu arust see ülejääv osa suunatakse eelarve tasakaalu saavutamiseks eelarvesse. Aitäh, palun Karel Rüütli. Aitäh. Üheks Eesti
prioriteediks Euroopa Liidu struktuurvahendid siis 14–20 planeerimisel on puhas ja mitmekesine looduskeskkond ning loodusressursside tõhus kasutus. Mitmed Keskkonnaministeeriumi ja Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi ametnike kinnitusel ei kavatse Eesti riik suunata Euroopa Liidu finantsvahenditest sentigi taastuvenergia väikelahenduste toetamiseks, ehk siis see puudutab nii väiketuulikut, päikesepaneeli kui ka päikesekollektoreid. Oskate ütelda, et millest selline suhtumine siis nii-öelda taastuvenergia toetuseks? Aitäh! Ma tõesti ei oska öelda, miks niimoodi arvatakse, et ma nüüd võtsingi antud analoogse eelnõu eelmise protokolli ette, mis meil oli siis mitu kuud tagasi ja loen siit, et enampakkumise direktiivis on määratletud, et vähemalt 50% kvooditulust tuleb kasutada kliimapoliitikasse panustatavate meetmete jaoks. Eesti kasutades direktiivis ette nähtud erandit taotles ja sai Euroopa Komisjoni kinnitatud investeeringute kavaga õiguse arvestatava osa oksjonile minevast kvoodist suunata elektritootjate tarbimise moderniseerimiseks. Aastal 2013 moodustab see kvoodimahust circa 60-70% ning lineaarselt vähenedes oleks see 2019. aastal circa 10%. Et siit jääb küll selge arusaam, minul vähemalt, et väga suur osa sellest tulust suunatakse just taastuvenergia tootmisse. Aitäh! Ettekandjale rohkem küsimusi ei ole, suur tänu. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Palun Jaan Õunapuu Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindajana. Austatud Riigikogu aseesimees, lugupeetud kolleegid! Oleks ülimalt kahju, kui koalitsioon laseb taas käest võimaluse tulla inimestele vastu ja vähendada elektri hinda. Eriti küüniliselt kõlab Majandusministeeriumi põhjendus, et energiakandjate kallinemine on paratamatu ning kõige odavam energia on kokkuhoitud energia. Eriti just nendele inimestele, kes koridori ja abiruume valgustavad õue suviste päikeselampidega. Ka valitsuse seisukoht, mis ütleb seda, et see eelnõu ei mõju ja ei taga tarbijale parimat lahendust, on minu meelest küüniline ja küllaltki pinnapealne. Mul tekib küsimus, mis siis on valitsuse poolne seisukoht, mis pakub selle parima lahenduse inimesele, kes tarvitab igapäevaselt elektrienergiat. Valitsuse vastusest ei selgu, millistele ja kui autoriteetsetele hinnaprognoosidele tugineb Keskkonnaministeeriumi EUA oksjonitulu prognoosimisel. Meie andmetel 2013. aastal EUA hinnataseme juures laekuks 9,98 miljoni EUA müügist aastas 40, mis oleks Thomson Reutersi järgi, kuni 63 miljonit eurot, mis oleks Bloombergi järgi. Väga oluliseks hinnamõjutajaks saab Euroopa Komisjoni ettepanek korjata turult 900 miljonit EUA-d ning realiseerida need aastatel 2019-2020. See otsus, juhul kui ka ministrite nõukogu ning Euroopa Parlament seda aktsepteerivad, peaks Euroopa Komisjoni mõjuhinnangu tõstma EUA-de hinda oluliselt. Selle aasta valdade ja linnade päevadel küsis Vabariigi President, milline on Eesti Energia kasumi hind kodutarbijatele ja kui suur osa kasumist kasutatakse Eesti-sisese varustuskindluse suurendamiseks, maaliinide väljaehitamiseks ja maaettevõtete liitumise kergendamiseks. Ja ta andis ka oma hinnangu
Paraku ei ole märgatud või ei ole märgata Eesti Energia omaniku kindlakäelist tegutsemist. Julgen siit puldist korrata seda, et valitsus pole soovinud elektrihinna alandamisega tegeleda, kuigi hoovad on selleks olemas. Kas see tänane meie poolt korduvalt teie ette toodud eelnõu või ka elektriaktsiisi alandamisega seotud. Ja teine mantra, mida ma siit olen öelnud ja ütlen selle ka veel üle, selle valitsuse ajal on kodukulud rekordiliselt tõusnud. Võrrelge tänaseid arveid 2011. aasta omadega ja te veendute selles, kas IRL on oma valimislubadused täitnud või on need naeru aluseks saanud. Nüüd, mis puudutab KredExit. Alates KredExi loomisest on suudetud nende kaasabil soojustada ligi 2% olemasolevatest eluruumidest. Eestis on Statistikaameti andmetel 41 miljonit ruutmeetrit eluruumi. KredExi näidisprojektide andmetel saavutab ligi 50% kokkuhoiu energia tarbimiselt tüüpkortermajas kompleks revideerimisega, mille investeeringu kulu on 125 eurot ruutmeetri kohta. Kui riik kavatseb jätkata kortermajade renoveerimistempos 2% hooneid 10 aasta jooksul, siis kulub selleks aastas 10 miljonit eurot. Arvestades, et maksimaalselt on KredExi toetus renoveerimisest 35%, siis kulub 3,5 miljonit eurot aastas. Seega jutt sellest, et CO2 kvootidest taastuvenergiat toetada ei saa, palun 3 minutit. 3 minutit lisaks. Sest energiasäästu on vaja toetada, ei päde. Siiski, kui riigil on kavas energiasäästu senisest tõhusamalt suhtuda, siis millised on riigi kavad? Millises tempos tuleks hooneid soojustada? Ja neid küsimusi on veel ja veel. Lugupeetud koalitsioonikaaslased ja riigikogukaaslased, ma kutsun teid üles täna seda eelnõud mitte välja hääletama. Väga lihtsal põhjusel. Lõpetame esimese lugemise, vaatame sellele eelnõule veel otsa ja võib-olla koos leiame, et seda maksumaksja muret on võimalik selle eelnõu valguses ka leevendada. Kas kogu selles mahus, mida meie oleme praegu siin selle eelnõuga ette toonud, või sellest ülejäänud rahast, mis küll kvootide müügist laekub, aga KredExile ei kulu. Mõtleme seda veel ja ma loodan, et te toetate meid. Aitäh! Aitäh! Kas on veel kõnesoove? Kõnesoove rohkem ei ole, sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjoni ettepanek oli eelnõu 383 esimesel lugemisel tagasi lükata ja me peame selle ettepaneku läbi hääletama. Valmistume hääletamiseks. Austatud Riigikogu,
Panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 383 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt hääletas 43, vastu 21, erapooletuid ei olnud. Seega on juhtivkomisjoni ettepanek leidnud toetust ja eelnõu 383 langeb menetlusest välja. Tänane päevakord on ammendunud. Soovin kõikidele kaunist päeva jätku. Kohtumiseni homme.